кім айтыпты мінсіз деп нұрағамыз, сұранамыз, айтпаңызшы кинодай құрабаңыз. Әлемдердің патшасы болмаған соң кемшіліксіз болмаймыз сірәда біз. Қаны қазақ бауыр ғой, жаны қазақ, Колбинге де кезінде шыдағанбыз. Бесіктен кеше шыққан ел едік қой, бекіген жоқ әлі де бұғанамыз. Патшаға тіл тигізу өнеге ме? Жоқ, береке қашырар күнән ағыз. Жанында жүрмеген соң күнде көріп, жағдайын қалай оның ұғаламыз. Аяр жау, аяғансып айдап салса, аяғын көктен келіп құламаңыз. Мемлекет түгілі мекемені басқара алмай жүр талай дүр ағамыз. Арандап қалмасақ тек айтақшыға, тығырықтан аман сау шығаламыз. Көршілдердің жағдайын көргін келсе, саусағың арасынан сығалаңыз. Басшымызды тағынан тайдырсақ деп, бекерге білекті біз сыбанамыз. Бүлікпен келген бейлік берекесіз, Құдайдан бәле сұрап жыламаңыз. Әргім өз амалына жауап берер. Ақыретте бәрімізде сұраламыз. Ереуілге кеткен жоқ етің өліп, езуіміз көпірі көкімелік. Әйеліне сөз өтпес ездің көбі ел бассын тілдейді екіленіп. Нашарлығай біздегі түсініктің, қашан бұлай бақытқа жетіп едік. Шамалғанда қаранан дәмін көрген, алақаны бейнеттің табын көрген, көкпар шауып Жамбылдың жырын жаттап, батырлықты сіңірген тамырлы елден. Аю мен айдаһардың арасында саясаттың сан қабат шаңын көрген. Ақш пен Европаның бопсасына босамастай Құдайым сабыр берген. Сырттан теуіп, тексіздер іштен сатып, жатқан кезде жаңылмай әмір берген. Қандастарды алғызып қияндардан, келешекті кең ойлап халін көрген. Келер патшаң боларма енді осындай, өлгеннен басқаның бәрін көрген. Бұдан жаман күніңде тойға бардың, тағдырыңа шүкір де Тәңір берген. Дұшпан ашар қасыңнан күліп құшақ, тусекен деп тезірек бүлік түсәт. Өтірік ақпаратты өкіртедай, ел іргесін бүлдіріп іріткі сап, аңғал қазақ алданып өз-өзімен, қырылысып болсекен деп қырық пышақ. Дертті жан дұрыс пікір қыла алмайды, кекті жан ақиқатты құба алмайды. Қазақтың кенге толы кең даласы өзіне жау шақырмай тұра алмайды. Түлкінің қызылдығы өзіне сор, бүркіттің көз жауынап бұлаңдайды. Анталап, өңшең ашкөз алпауыттар, бермесең жолыңнан деп ұрандайды. Ел ішінен сатқындар тауып алып, үй ішінен үй тігіп бұлаңдайды. Қасымыз досымызды танып алмай, басымыз ешқашанда құралмайды. Революция жасағыш мұңсыз елдер басына тауып алды мұнар қайғы. Бай бола салсақ дейміз, бірденгейде тер шығып шекемізден үлгірмейде. Байлықтың сұрағы көп, сынаға ауыр, беліміз көтер алмай сыр бермей ме? Кімгене қайырлысын Алла білер, шүкір деп барға қазақ күн көрмей ме? Бес саусақ бірде емес, жәннатта да адамдар сүрмейді өмір бірденгейде. Кім айтады мінсіз деп нұрағамыз? Әргімнің соңында бар шұбалаңыз. Пайғамбарға раз емес жандар өткен қызбалықпен, ашумен сынамаңыз. Бүкіл ел ұнататын жан таппаспыз, сайласақта бір басшы күнара біз. Ұнамаған патшаны қуа берсек, ел болып қалай өмір сүре аламыз? Ертең елді басқарсын қай мұсылман, ол үшін де қасқайып тұра аламыз. Ауыз бірлік болған соң басты мұрат, татулық туын қалай жығаламыз. Алла оған игі істер жасатсын деп, болайықшы одан да, дұға да біз.